तर विद्यार्थी मित्रांनो, आज आपण पहिल्यांदा YouTube लाईव्ह वरून आपला क्लास घेतो आहोत. तर आपण आजच्या दिवशी प्रॅक्टिस सेट 3.1 चालू करणार आहोत. प्रॅक्टिस सेट 3.1 चालू करण्यापूर्वी आपण ज्या काही थेरम किंवा प्रॉपर्टीज या सर्कल चॅप्टरमध्ये घेतल्या त्या एकदा थोडक्यात सांगतो. तर त्यामध्ये आपण सांगितलं होतं की a line that is tangent to the circle is perpendicular to the circle at the perpendicular to the radius at the point of contact. म्हणजे जर आपण एक सर्कलला टँजंट काढली तर ती टँजंट ही रेडियसला परपेंडिक्युलर असते. याला आपण टँजंट थेरम असं म्हणतो. तर हे आपण याआधी पाहिलेलं आहे. त्यानंतर आपल्याला आणखी एक प्रॉपर्टी याच्यामध्ये आपण आधीच्या व्हिडिओमध्ये पाहिली. We can draw a single tangent or one and only one tangent from a point on the circle to the circle, and we can draw two tangents to the circle from a point outside the circle. तर ह्या दोन प्रॉपर्टी आपण पाहिलेल्या आहेत. त्यानंतर आपण हेही पाहिलं की we can draw two tangents to the circle and the tangent segments that are drawn from the point outside the circle are कॉन्ग्रुएंट. म्हणजे जे बाहेरच्या पॉईंटमधून टँजंट काढल्यानंतर जे पॉईंट जे टँजंट सेगमेंट असतात ते टँजंट सेगमेंट हे सर्कलला ते टँजंट सेगमेंट्स हे कॉन्ग्रुएंट असतात असं आपण याआधी पाहिलेलं आहे. आता आपण आज या प्रॉपर्टीचा यूज करून आपल्याला ही एक्झरसाइज सॉल्व करायची आहे. ती एक्झरसाइज आपण कंटिन्यू करत आहोत. तर यातला जो पहिला क्वेश्चन आहे त्या पहिल्या क्वेश्चन मध्ये आपल्याला दिले की इन द ॲडजॉइनिंग फिगर द रेडियस ऑफ अ सर्कल विथ सेंटर सी इज 6 सेंटीमीटर. लाइन ए बी इज टँजंट ॲट ए. आन्सर द फॉलोइंग क्वेश्चन. म्हणजे आपल्याला इथं दिलेली इन्फॉर्मेशन आहे की दिस लाइन ए बी इज टँजंट टू द सर्कल ॲट पॉइंट ए हे दिलेलं आहे आणि ही जी रेडियस आहे ए सी याची व्हॅल्यू दिलेली आहे 6 सेंटीमीटर. आपल्याला विचारलेलं आहे व्हॉट इज द मेजर ऑफ अँगल सी ए बी. आपल्याला हा जो अँगल आहे सी ए बी हा अँगल किती आहे असं आपल्याला विचारलेलं आहे. तर आपल्याला हे माहिती आहे की दिस लाइन ए बी इज टँजंट टू द सर्कल अँड सी ए इज द रेडियस ॲट पॉइंट ऑफ कॉन्टॅक्ट ए अँड वी नो दॅट बाय द टँजंट थेरम the line tangent to the circle is perpendicular to the radius at point of contact. This is tangent theorem and therefore measure of angle CAB is equal to 90. तर हा angle CAB 90 चा असेल असं आपण सांगू शकतो. So this is the first bit of question number 1. Then what is the distance of point C from line AB and why? So here the distance of point C from line AB is 6 centimeter because it is the perpendicular distance of a point from the line. म्हणजे काय की आपण समजा एक लाईन काढली आणि या लाईनच्या बाहेर एक जर पॉइंट घेतला, समजा आपण ह्याला नाव दिलं P आणि ही लाईन आहे L. तर आपण या पॉइंट P पासून या लाईन L वर इनफायनाइट सेगमेंट्स काढू शकतो. असे इनफायनाइट सेगमेंट्स काढता येतात. पण जे शॉर्टेस्ट सेगमेंट असतो तो शॉर्टेस्ट सेगमेंट म्हणजे इट इज द परपेंडिक्युलर सेगमेंट दॅट इज द शॉर्टेस्ट सेगमेंट ड्रॉन फ्रॉम पॉइंट पी ऑन द लाईन अँड दिस इज नोन ॲज द डिस्टन्स ऑफ पॉइंट पी फ्रॉम द लाईन. तर आपल्या या केसमध्ये इथं आहे पॉइंट सी असा पॉइंट आहे विथ आणि सेगमेंट सी ए हा असा सेगमेंट आहे. इट इज परपेंडिक्युलर टू लाईन ए बी अँड देअरफॉर डिस्टन्स ऑफ पॉइंट C from line AB is 6 centimeter. It is because this segment CA is perpendicular to line AB and therefore distance of point C from line AB is 6 centimeter because it is the perpendicular distance of the point from the line. Then the next question is distance of AB is equal to 6 centimeter
then find distance of BC. म्हणजे हा जर का AB 6 सेंटीमीटरचा असेल तर हा BC किती सेंटीमीटरचा असेल असं आपल्याला विचारलेलं आहे. म्हणजे हा सेगमेंट आहे 6 सेंटीमीटरचा आणि ऑलरेडी आपल्याला AC 6 सेंटीमीटर दिलेला आहे. तर आपल्याला विचारलंय व्हॉट इज द लेंथ ऑफ BC. So AB is equal to 6 centimeter and AC is equal to 6 centimeter. So what is the length of segment BC? So to find that we will use Pythagoras theorem, because here triangle CAB is a right angle triangle and therefore we can use Pythagoras theorem to find distance between point BC and it is the hypotenuse of the right angle triangle, and from the Pythagoras theorem BC square is equal to AB square plus AC square, and therefore if we substitute the value then BC square is equal to 6 square plus 6 square, that is equal to BC square is equal to 36 plus 36, means square of BC is equal to 72, and if we find the factors of 72 then we get BC is equal to 6 root 2. So this is the final answer, BC is equal to 6 root 2. So the value of this segment BC is 6 root 2. Then next, what is the measure of angle ABC and why? What is the measure of this angle ABC and why it is so? Here let us suppose that measure of angle ABC is equal to x. Suppose हा पण समजा आपण अँगल घेतला हा x, आपल्याला दिलेला आहे AB is equal to 6 सेंटीमीटर असं दिलेलं आहे आणि AC is equal to 6 सेंटीमीटर हे दिले. म्हणजे हे दोन सेगमेंट कॉन्ग्रुएंट आहेत. हे दोन सेगमेंट कॉन्ग्रुएंट आहेत म्हणजे ट्रायंगल ABC is an isosceles triangle, and in an isosceles triangle we know that the angle opposite to congruent side are congruent, and therefore measure of angle ABC is equal to measure of angle ACB, and it is also equal to x, and this angle CAB is equal to 90, and therefore by the property of triangle sum of measures of all angles of the triangle is 180, and therefore angle ABC plus angle ACB plus angle CAB is equal to 180, and therefore x plus x is equal to x plus x plus 90 is equal to 180, and therefore 2x is equal to 180 minus 90. Adjoining figure, O is the center of the circle. From point R, RM and RN are tangent segments touching the circle at M and N. If OR is equal to 10 cm and radius of the circle is 5 cm, then answer the question. आपण पहिल्यांदा काय काय इन्फॉर्मेशन दिलेली आहे ते एकदा समजून घेऊ. आपल्याला दिलेले की हा R हा जो आहे हा एक एक्सटेरियर पॉइंट आहे, सर्कलच्या बाहेरचा एक पॉइंट आहे, आणि या पॉइंट पासून या सर्कलला दोन टँजंट काढलेले आहेत MR आणि NR. या दोन टँजंट काढल्यात. सर्कलची रेडियस दिलेली आहे 5 सेंटीमीटर आणि आपल्याला ही जी साइड दिलेली आहे ही साइड दिलेली आहे 10 सेंटीमीटर. आपल्याला विचारलेला आहे व्हॉट इज द लेंथ ऑफ द टँजंट सेगमेंट, मीन्स हियर इन दिस केस व्हॉट इज द लेंथ ऑफ MR, दिस इज द क्वेश्चन, and we know that the tangent from an exterior point is perpendicular to the radius of the circle, and therefore measure of this angle OMR is equal to 90 degrees. So measure of this angle OMR is 90, and therefore this triangle OMR is a right angle triangle, and therefore we can use Pythagoras theorem for this, and therefore this side opposite to angle M, that is a hypotenuse. So OR is a hypotenuse, and therefore OR square is equal to OM square plus MR square. Now we will substitute the values. Here angle M is equal to 90, and therefore square of 10 is equal to square of 5 plus MR square, and therefore 100 minus 25 is equal to MR square, and therefore MR square is equal to 75, that is MR is equal to square root of 25 plus 25 into 3, and therefore MR is equal to 5 root 3. So this is the value of MR, 5 root 3, 5 root 3. Now the next question is
what is the measure of angle MRO? What is the measure of angle MRO? Means this is the angle MRO. हा अँगल आहे MRO. आपल्याला विचारले व्हॉट इज द मेजर ऑफ दिस अँगल MRO. आपण आत्ताच सांगितलं की अँगल M इज इक्वल टू 90 अँड MR इज इक्वल टू 5√3. This is the things that are known to us, and from this information we can write here that in triangle OMR, OM is equal to half of OR. म्हणजे ही जी साइड आहे OM ही या OR च्या अर्धी आहे, आणि त्यानंतर MR is equal to this side MR is equal to √3/2 times the hypotenuse OR, and therefore by the converse of 30, 60, 90 theorem we can conclude here that the triangle OMR is of the type 30, 60, 90. तर हा ट्रायंगल 30, 60, 90 चा आहे, ज्याच्यामध्ये हा अँगल 90 चा आहे आणि ही साइड हाफ आहे, हाफ साइड आहे, त्याच्या समोरचा अँगल म्हणजे हा अँगल झाला 30 चा आणि हा अँगल झाला 60. So angle MOR is equal to 60 and angle MRO is equal to 30. So this is the answer. Angle MRO is equal to 30. Then next, what is the measure of angle MRN? म्हणजे हा complete angle MRN किती आहे असं आपल्याला विचारलंय. तर आपण हे सांगू शकतो की हे जे दोन ट्रायंगल आहेत OMR आणि ONR, हे दोन ट्रायंगल म्हणजे हा ट्रायंगल 1 आणि हा ट्रायंगल 2 जर घेतला तर हे दोन ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट आहेत. आता हे दोन ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट कसे याच्या संबंधी आपण याच्या नेक्स्ट क्वेश्चन जो आहे त्यामध्ये डिटेलमध्ये हे पाहणार आहे, पण सध्यापुरतं आपण सांगू शकतो की these two triangles are congruent because here OM is congruent to ON. They are the radii of the same circle. This side MR is congruent to NR because they are the tangent segments, and segment OR is a common side, and therefore the two triangles are congruent by yes side test. तसं तर तुम्ही हे दोन ट्रायंगल वेगवेगळ्या मेथड वेगवेगळ्या टेस्ट वापरून कॉन्ग्रुएंट दाखवू शकता, पण आपण इथं सगळ्यात सोपी मेथड जी आहे ती SSS टेस्टनी हे दोन ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट सांगितले. हे जर दोन ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट आहेत आणि त्यातला हा जर अँगल 30 चा असेल तर त्याचा करस्पॉन्डिंग अँगल हा सुद्धा 30 चा असेल. आता हे दोन्ही छोटे अँगल 30 चे म्हणजे हा टोटल अँगल झाला 60 चा. म्हणून आपण लिहू शकतो मेजर ऑफ अँगल MRN is equal to 30 plus 30, that is equal to 60. Means triangle MRO is congruent to triangle NRO by SSS test. Therefore angle MRO is equal to 30 and angle NRO is also equal to 30, and therefore total angle MRN is equal to 30 plus 30, that is equal to 60. So this is the final answer. Now next question number 3. What is the question? Let us see. Segment RM and segment RN are tangent segments to the circle with center O. Then prove that OR is bisector of angle MRN and it is also bisector of angle MON. म्हणजे ही जी साइड आहे OR, ही साइड OR, ही साइड या MRN म्हणजे या अँगलला सुद्धा बायसेक्ट करते आणि MON म्हणजे या अँगलला सुद्धा बायसेक्ट करते असं आपल्याला दाखवायचे. म्हणजे थोडक्यात आपल्याला हे दोन अँगल कॉन्ग्रुएंट दाखवायचे आणि हे दोन अँगल सुद्धा कॉन्ग्रुएंट दाखवायचे आहेत. तर त्यासाठी आपल्याजवळ काय काय माहिती आहे ते एकदा पाहू. आपल्याला हे माहिती आहे की इन ट्रायंगल MRO अँड ट्रायंगल MRN. MRO म्हणलं तर हा पहिला ट्रायंगल आणि हा दुसरा ट्रायंगल. तर इन ट्रायंगल MRO अँड ट्रायंगल NRO we know that segment OM is congruent to segment ON because they are the radii of the same circle. Then segment MR is congruent to segment NR. They are the tangent segments. We know that the tangent segments drawn from the point outside the circle are congruent, and therefore this MR is congruent to NR, and also segment OR is congruent to segment OR because it is a common side, and therefore by SSS side test we can write here that the triangles are
कॉन्ग्रुएंट। आता तुम्ही हेच वेगळ्या पद्धतीने सुद्धा सांगू शकता. समजा आपण घेतलं हे OM इज कॉन्ग्रुएंट टू ON because radii of the same circle, angle M congruent to angle N because it is the tangent theorem, and this side OR is a common side, and therefore the two triangles are congruent by hypotenuse side test. That is also true. म्हणजे आपण सेम प्रूफ हा हायपोटेनस साइड टेस्टने सुद्धा लिहू शकतो. त्याचबरोबर आपण असंही करू शकतो की सेगमेंट OM इज कॉन्ग्रुएंट टू segment OM is congruent to segment ON, radii of the same circle, angle M congruent to angle N, each of 90 degrees, and MR is congruent to NR because they are the tangent segments, and therefore the two triangles are congruent by SAS, side angle side test. तर अशा 2-3 टेस्टनी तुम्ही हे प्रूव्ह करू शकता, पण आपण इथं प्रूव्ह केलेलं आहे ते साइड टेस्टनी. आपण सांगतोय OM is congruent to ON, radii of the same circle, MR is congruent to NR because they are the tangent segments, and OR is congruent to OR because it is a common side, and therefore the two triangles are congruent by side SSS test, and as the triangles are congruent the corresponding angles are congruent, and therefore angle MON. So this is about question number 3. Now let us see the last question number 4 from this exercise. What is the distance between two parallel tangents of a circle having radius 4.5 cm and justify your answer. म्हणजे इथं आपल्याला दिलेलं काय आहे बघा. What is the distance between two parallel tangents? इथं इन्फॉर्मेशन दिलेली आहे. The tangents are parallel, म्हणजे दोन tangents parallel आहेत, आणि त्या सर्कलची रेडियस दिलेली आहे. रेडियस इज 4.5 सेंटीमीटर. देन what is the length, what is the distance between the two parallel tangents? That is the question. तर आपल्याला सरळ असं वाटेल की 4.5 प्लस 4.5 इज इक्वल टू 9. आता समजा हे आपण घेतलं 4.5 आणि हे सुद्धा 4.5, तर टोटल डिस्टन्स झालं 9 सेंटीमीटर. पण असं डायरेक्ट 9 सेंटीमीटर आन्सर लिहिलं तर आपल्याला इथं पूर्ण मार्क मिळणार नाही. का नाही मिळणार? तर आपल्याला असं सांगायचंय, आपल्याला असं प्रूव्ह करायचंय. समजा हे सर्कल आहे आणि ही एक टँजंट आहे आणि ही एक टँजंट आहे, या दोन टँजंट आहेत आणि सर्कलचा सेंटर आहे. तर असं जर झालं तर या दोन्ही मधलं अंतर हे 4.5 प्लस 4.5 होत नाही. म्हणजे हा जो सर्कलचा सेंटर आहे तो असा बाजूला कुठेतरी नाहीये, तर तो बरोबर याच्या मध्ये, म्हणजे या दोन पॉइंटला जोडणाऱ्या लाईनवरच तो आहे. म्हणजे हे M, त्यानंतर हे N आणि हे O, हे तीनही पॉइंट कोलिनियर आहेत किंवा एकाच लाईनवर आहेत असं आपल्याला प्रूव्ह करायचंय. त्यामुळं आपण हे डायरेक्ट आन्सर लिहिलं तर आपल्याला इथं पूर्ण मार्क मिळणार नाही. मग आपण कसं लिहायचंय? तर पहिल्यांदा आपण प्रूव्ह करणार आहेत की ऑल दीज 3 पॉइंट्स N, M and O आर कोलिनियर पॉइंट्स. तर त्यासाठी आपण आता काही जनरल इन्फॉर्मेशन घेऊया. पहिलं आपण सांगणार, लेट अस सपोज दॅट इन द सर्कल विथ सेंटर O, इथं कुठलीही इन्फॉर्मेशन दिलेली नाही, कोणता सर्कल आहे, कोणत्या लाईन्स आहेत वगैरे असं काही दिलेलं नाही. त्यामुळे आपण मनाने हे अज्युम करतोय. इन द सर्कल विथ सेंटर O, लाईन AB and line CD are tangent at M and N such that line AB parallel to line CD. म्हणजे ही लाईन AB आणि लाईन CD या दोन लाईन पॅरलल आहेत आणि O हा सर्कलचा सेंटर आहे असं आपण घेतले. आता याच्यात काय होईल? ड्रॉ लाईन PQ पासिंग थ्रू पॉइंट O such that it is parallel to line AB. म्हणजे आपण ही एक इमॅजिनरी लाईन काढलेली आहे PQ, जी की कोणत्याही एका लाईनला, यू कॅन राईट दिस पॅरलल टू AB or you can write this line parallel to CD. So this line PQ is parallel to either AB or CD, and therefore we can write here that it will be parallel to CD also because this line AB is parallel to PQ and AB is parallel to CD, and therefore all the three lines are parallel. ही PQ AB ला parallel आहे आणि ही AB लाईन ही CD ला parallel आहे. त्यामुळं इथं असलेल्या ज्या तिन्ही लाईन आहेत, या तिन्ही लाईन या एकमेकींना पॅरलल असतील. म्हणजे आपण इथं लिहू शकतो AB is parallel to PQ and PQ is parallel to CD. All the three lines are parallel.
and as the lines are parallel, the corresponding angles are congruent, and therefore angle BNO is congruent to angle QOM. Angle BNO म्हणजे हा angle BNO is congruent to angle QOM. These two angles are congruent, but we know that this line is tangent and ON is a radius, and therefore by the tangent theorem, measure of angle N is equal to 90 degrees, and therefore this angle N is equal to 90, means angle O is also equal to 90, and similarly for this line angle M is equal to 90 and angle N is equal to 90. हे दोन्ही अँगल 90 आणि 90 चे झाले, तर आपण हे टेंजंट थेरम वरून हे सांगू शकतो, and therefore the conclusion will be angle BNO is congruent to angle QMO, angle BNO is congruent to angle QOM, then angle DMO, this angle DMO is congruent to angle NOQ or QON, and these angles N and M are of measure 90 and 90. हे angle N 90 चा आहे आणि angle M सुद्धा 90 चा आहे. हे दोन्ही angle 90 90 चे आहेत, म्हणून इथं तयार होणाऱ्या O जवळ तयार होणारे दोन्ही अँगल 90 आणि 90 चे असतील. त्यामुळे काय होईल की therefore they will form a linear pair because the sum of measures of two angle is 180, then they form a linear pair and they are adjacent angles, and therefore angle NOQ and MOQ form a linear pair. linear pair form करतात म्हणजे अशी एक लाईन आहे आणि असा एक अशी एक लाईन आहे, तर इथं हे दोन अँगल 90 90 चे तयार होतात, म्हणजे हे जे दोन अँगल आहेत हे लिनियर पेअर तयार करतात. आता हे लिनियर पेअर तयार केले तर आपल्याला असं सांगता येतं की दिस पॉइंट M O and N आर कोलिनियर, म्हणजे दिस पॉइंट M, दिस पॉइंट O and दिस पॉइंट N, दीज आर कोलिनियर पॉइंट्स. एकाच लाईनवर आहेत ते, असे वेगवेगळे नाहीत, असे पॉइंट्स नाही येते. इथं M, इथं N आणि हा पॉइंट O असा कुठे बाजूला गेलेला नाहीये, तर तो त्याच लाईनवर आहे, म्हणजे अशी लाईन आहे ना असा पॉइंट बाजूला असं नाहीये. तर सिच्युएशन अशी आहे की इथं पॉइंट M आहे, इथं N आहे, तर त्याच लाईनवर इथं पॉइंट O आहे, आणि त्यामुळे आपल्याला असं सांगता येतं की these points M O N are collinear, and if they are collinear then we can add the segments. So here OM is equal to 4.5 and ON is equal to 4.5, and therefore OM plus ON is equal to MN, and therefore 4.5 plus 4.5, that is equal to MN, means MN is equal to 9 centimeter. So this is how we can find the length of the segment MN. तर ठीक आहे, आपण अशा प्रकारे हे एक्सरसाइज 3.1 इथं कंप्लीट केलेली आहे. आता यानंतरची जी एक्सरसाइज आहे ती आपण अशाच प्रकारे पुन्हा एकदा घेणार आहोत. 3.2 एक्सरसाइज, त्याच्याशी रिलेटेड जे व्हिडिओ आहेत त्या व्हिडिओची लिंक मी तुम्हाला शेअर करेन. ते व्हिडिओ आणि आज जी काही एक्सरसाइज मी तुम्हाला समजून सांगितलेली आहे, हे जर तुम्हाला आवडलं असेल तर तुम्ही व्हिडिओ लाईक आणि शेअर करा, चॅनलला सबस्क्राईब करा, म्हणजे पुन्हा जेव्हा केव्हा मी ऑनलाईन येईल किंवा मी लिंक टाकेल त्यावेळेला तुम्हाला ते नोटिफिकेशन मिळत जाईल. तर आपण तुर्तच इथं थांबतोय. धन्यवाद. वेदा, ते बंद झालं का बघ रे.